la tige-nni tawraɣt, enfin, tout ce qui est d uzzal d uyennat, tagi nettplasi-tt ɣer l'arrière umundul. Si l'arrière tettaṭṭaf-aneɣ s lexyuḍ. Tagi si l'arrière, tagi le bout du manche, bac ad tzeyreḍ lexyuḍ, ad yettrigli lxiḍ. Ha-t-aya. Acuvali nxeddem-it i yiman-nneɣ. Acuvali, ha-t-an ucuvali. Wagi d acuvali. Donc, c'est un bout de bois. Généralement, nxeddem kif kif asɣar n dagi d usɣar n dagi i ccbaḥa. Ma txedmeḍ d azeggaɣ, ilaq ad d-iban wagi d azeggaɣ, ilaq ad yili kif kif, deg yiwen usɣar ad ten-id-tekkseḍ. Bon, wagi d sapele kif kif. Acebḥan-agi tettwalim ɣer da, mačči am wa. Wagi c'est du plexiglas, d plastique. Mais acebḥan-agi n dagi, nekk, personnellement, xeddmeɣ iɣes, iɣes naturel. Axaṭer iɣes naturel yettawi-d ṣṣut yebbaɛen, yelhan mliḥ. La vibration n lxiḍ, il la transmet directement i usɣar, i la caisse, la caisse ad ak-d-terr ṣṣut. Ad d-terr ṣṣut akken ilaq lḥal. Par contre, ma txedmeḍ du nylon neɣ du plastique, ineqq cwiya ṣṣut. Ineqq-it. Tma la vibration n lxiḍ, yettabsorbi-tt, itett-itt. Ça fait, il ne transmet pas tout le bruit i la caisse. Un double fond, am umundul-agi, c'est un double fond. Les trous-agi, c'est pas pour rien i ten-yesɛa, si zdaxel, bon, tella yiwet la couverture am ta, syagi, tella tayeḍ si zdaxel, d tarqaqt, teḍyeq ɣef tmezwarut-agi, ata. Ad tkumparim, ad tafem belli il y a une différence. Yella lxilaf gar-asent. Donc, yiwet am tagi, ad teɛwej, teɛwej comme ça, ad teɛwej akka, ad tt-id-neplasi si zdaxel. Mbeɛd gar tagi yakk d tagi, nxeddem les trous-nni i twalam ɣef umundul-nni. Les trous-agi. Llan wigad ixeddmen xemsa, nekkini ḥemmleɣ ad xedmeɣ setta, ur ẓriɣ ara acimi, c'est comme ça. Akka. Bac le son, ma iruḥ syagi, ad iwet di la caisse, di le fond de la caisse, et ad yuɣal syagi. Ça amplifie le son. Irennu ṣṣut. Irennu ṣṣut i l'instrument. Ad farṣeɣ tagnit i wigad ad d-ittḥessisen, neɣ i wigad yebɣan ad ẓren amek ara yeɛqel lxedma-w di ssuq, neɣ di tḥuna, neɣ anda yebɣu yeddu. Xeddmeɣ tlata ṣṣwaleḥ i l'instrument i xeddmeɣ nekkini. Xeddmeɣ tajeǧǧigt-agi s la sculpture, tenjer daxel n wesɣar, tenqec zdaxel n wesɣar. Tagi qqareɣ-as une tulipe, la tulipe i semmaɣ en sculpture. Rnuɣ-as la clé de sol, wagi d ageṭṭum n l'aluminium aplati, incrustiɣ-t zdaxel n wesɣar, yekcem ar daxel n wesɣar. Rnuɣ s wacu d-ibeddu yisem-iw, C yakk d Y, Ceɛlali Yeḥya. Nesteqsa Yeḥya, nenna-yas, ma yella lxedma-agi n wallalen n lmusiqa, ddeqs-ayagi segmi tt-tebdiḍ neɣ ala? Iḥka-yaɣ-d. Di tazwara nxeddem kul ccɣel-agi n tournage, qqaren-as aneccab s teqbaylit, tirbutin et tout ça et tout ça. Mbeɛd, de fil en aiguille, voilà, nniɣ-as pourquoi ur ttkemmileɣ ara di ccɣel akken ilaq lḥal. Voilà, nxeddem les meubles, tixzanin, imṭerḥen, et tout ça et tout ça. Mbeɛd, on s'est amélioré. Nuɣal nerna-d timacinin nniḍen. Nerḍel-d daɣ iṣurdiyen, nerna-d timacinin nniḍen, axaṭer mačči ala wagi l'atelier-agi i yellan, yella yiwen l'atelier nniḍen di Lḥedd amezwaru. Alors nerna-d timacinin-agi n zzyada, nxeddem les meubles, lḥaǧa yelhan. Rennuɣ la sculpture. Yiwwas, teḍra yid-i teqsiḍt. Teḍra yid-i teqsiḍt, qqimeɣ ad ttqeṣṣireɣ nekk d imeddukal-iw. La nettqeṣṣir akka, deg snitra. Yiwen yezɛef fell-i, yuqem, yezɛef-d fell-i. Lliɣ la ttqeṣṣireɣ abanjo. D win akka umi zemreɣ, deg wasmi gezmen iḍudan-iw, ba ttqeṣṣireɣ amundul, mais mačči aṭas. Mais abanjo fessus fell-i. Quoique je suis pas bras droit, c'est pas ma spécialité, mais ttqeṣṣireɣ d wahi, si ḥemmleɣ ad qeṣṣreɣ bac ad ǧǧeɣ lmusiqa ur tt-ǧǧaɣ ara. Donc d wahi i yettafeɣ iman-iw ttreyyiḥeɣ. Yenna-yi-d ameslay ur yi-yeɛǧib ara. Serseɣ abanjo-nni, qesdeɣ ad ruḥeɣ. Serseɣ-t, mi t-serseɣ yeɣli. Yeɣli, yerreẓ. Yeɣli, yerreẓ ubanjo-nni. Mi t-id-ddmeɣ ufiɣ-t yerreẓ, zeɛfeɣ. Zeɛfeɣ. Imeddukal-iw akk iɣaḍ-iten lḥal, nniɣ-as wellah ur ɛwideɣ ad wteɣ l'instrument, ad qeṣṣreɣ. Que ce soit d abanjo neɣ d la guitare neɣ, ur ɛwideɣ ad qeṣṣreɣ. Alamma d asmi ayen rẓiɣ, ilaq ad xedmeɣ. Atan ɣer-k l'idée ansi i d-tebda, tazwara yakk ansi i d-tebda ccɣel-agi, les instruments de musique-agi. Wanag, c'est un défi i xedmeɣ iman-iw. Xedmeɣ iman-iw un défi, nniɣ-as ur ttqeṣṣireɣ ara, ur ttuɣaleɣ ara la musique, alamma d asma Asnaɣ abunju, am wagi yerẓa akkagi. Ata. Alors abunju-nni yerẓa-yi wagi, syagi dagi iqeccen, ad ig Rebbi ala n wassen. Wagi d abunju amezwaru akk i xedmeɣ. Il y a pas longtemps, mačči aṭas ayagi bdiɣ lecɣal-agi, donc waḥed 3 snin, 3 ans. 3 snin i bdiɣ xeddmeɣ akk abunjuten-agi. Voilà. Wagi, asirṣu-agi, yella d aqdim, yettunefk-iyi-d. Mbeɛd, ciṭuḥ, ciṭuḥ, xedmeɣ-t. Ur tréussi ara du premier coup. Xaṭer les mesures daɣen, ad nuɣal alma taqsiṭ-nni les mesures. Ur ssineɣ ara, ulac wa ad iyi-yemlen. Steqsaɣ les artistes, les artistes, bon, c'est des artistes ttqeṣṣiren, mais ur ssinen ara la fabriquer neɣ ḥaǧa. Donc, meccaweɣ d ṛṛay-iw, meccaweɣ d lmux-iw, almi d asmi d-ufiɣ tawwurt i deg kecmeɣ, xedmeɣ-ten. Yuɣal ubunju, igerrez, c'est bon. Mbeɛd, iruḥ-d ɣur-i yiwen uqcic n taddart-nneɣ, Ɛezdin. Ɛezdin, udreɣ-t-id ṣṣeḥḥa d lehna. Yeḥya, puisque han txeddmeḍ, ad txedmeḍ agiṭar. Nniɣ-as, a weldi, je vais essayer, ad ɛerḍeɣ. Ad ɛerḍeɣ ad xedmeɣ une guitare mandole. Mačči d agiṭar simple, guitare mandole. Xedmeɣ-as la guitare mandole. Teffeɣ-d, acu ad d-iniɣ, twenneɛ. Ur ttcekkireɣ ara lxedma, mais tesker, telha. Teɛǧeb-it, yettqeṣṣir yis, netta icennu. Ixeddem akka timeɣriwin, de temps en temps, yettdifuli. Aya. Dɣa d win i d abrid, issi ixdem-iyi ifadden, kemmleɣ. Ixdem-iyi ifadden, kemmleɣ. Ciṭuḥ, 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 ciṭuḥ. Alammi i d-ufiɣ iman-iw ad ten-xedmeɣ presque à temps plein. Ɣellin ma yili rrezq, ilaq ad yili wa tičči. Yak si on fabrique, si on mange plus de pain, un jour, il y en aura plus. Ma ur tetteḍ ara aɣrum, ur tetteḍ ara usaḍ wa tiččen, i ubulunji wacu ma t-id-isseww. Donc, ad d-ikeṭṭer Rebbi wigad yettḥibbin ccɣel-agi, u la musique ad d-iniɣ tesnerni di lmux n bnadem. Dagi, anda ixeddem Yeḥya allalen n lmusiqa, ttɛeddin-d lɣaci n taddart-is. Dɣa s waya, nfuṛes tagnit, nesteqsa-ten amek i ttwalin Yeḥya yettɛicin gar-asen. Rran-aɣ-d. Ufiɣ-d Yeḥya yettqeṣṣir un air de guitare. A Yeḥya, nniɣ-as, l'air-agi wi t-ilan? Yenna-k wi t-ilan, inu. Yeɛǧeb-iyi. Nniɣ-as, tuqmeḍ-as imeslayen, yeɛni les paroles? Yenna-d non. Nniɣ-as d ayen isehlen. Uliɣ s axxam, xedmeɣ-as-t-id, yeɛni, sidi, uqmeɣ-as-d ayen, le texte-nni, les paroles. Sawleɣ-as i Yeḥya, yewwi-d agiṭar-is, nruḥ ɣer dahi s axxam, sɛiɣ un micro minable d aqdim yakk, ayen isem-is. Seǧǧleɣ Yeḥya, uɣaleɣ teɛǧeb-iyi leɣna-nni, ceggɛeɣ-tt akkagi nekkini ad ttqeṣṣireɣ, ḥemmleɣ sur internet, ceggɛeɣ-tt, truḥ. Semmaɣ-as la complainte d'un artiste méconnu. Hata wa. C'est quelqu'un qui aime la musique, qui aime fabriquer les instruments de musique, tettunefk-as, c'est un don. Sɣur Rebbi i d as-d-truḥ, il n'a fait ni formation, ni absolument rien du tout. Et c'est quelqu'un qui aime aider tous les artistes, de proche ou de loin. U nekkni dagi di taddart-nneɣ, ad ak-iniɣ, yiwen d nekk d arfiq-iw, ttzuxxuɣ yis. Ttwaliɣ des grands artistes, ttruḥun-d ɣur-s, iteddu-yasen di lebɣi, ixeddem-asen lebɣi-nsen, u ferḥen s lxedma i sen-ixeddem Yeḥya-agi n At Cehlal. Racid Ɛemran, le vice-président de la commune de Yiɛeṭṭafen, d ameddakel n Yeḥya, akka tettwalim daki. Yeḥya d yiwen umeddakel ameqqran, u di berra la commune, berra lbiru, lliɣ nekkini d yiwen ucennay, ḥemmleɣ ad cnuɣ sur scène. Yettili yid-neɣ, yid gma-tneɣ Yeḥya, yettabaɛ-d l'accompagnement. U ma première mandole i yuɣeɣ, yeɛni i kesbeɣ, uɣeɣ-tt, ixdem-itt Yeḥya, uɣeɣ-tt fell-as. Yella di la santé, il a quitté la santé, mbeɛd il s'est retrouvé deg l'instrument-agi, isem-is la musique. Yeɛṭih ṣṣeḥḥa, c'est la volonté, il aime ce métier, inchallah, on lui souhaite une bonne continuité, u hada ma kan. Armi d-nesla i Dda Belɛid i yettmennin afud ameqqran i Yeḥya, i neẓra d akken aqbel lḥerfa-agi n lxedma n wallalen n lmusiqa, Yeḥya yella d afremli. Maca yenna-yaɣ-d, ɣas akka ibeddel lḥerfa, di leɛmer ur d-yerri ar ɣur-s wemdan i t-yeḥdaǧen deg wayen yeɛnan lxedma-s tamenzut n ufremli, inna-yas xaṭi. Annect-agi d ayen d-ibeggnen Yeḥya d akken d bnadem aḍuɛi, d bab n lxir, iwumi nettmenni lxir ur nettixxir, di leɛnaya n at lxir. Asirem-iw ameqqran, ad ilin imeẓyanen ad d-yekkren azekka, ad ssutren, ad ḥefḍen ccɣel-agi la xeddmeɣ. Mačči ma yella kan yiwen yessen lḥirfa, asmi ara yemmet ad tt-yawi yid-s. Yettma d lexṣara. Donc, ssarameɣ, ncallah, ad yili le métier-agi, xaṭer le métier, amek ara k-d-iniɣ, qlil mliḥ, ulac-it di les centres de formation, c'est-à-dire l'apprentissage d'artisan luthier, ça n'existe pas, ulac. Ncallah ad nenjeḥ deg-s, ncallah ad tt-neṣṣer, u nettat ad aɣ-teṣṣer. U wigad ara yilin ar ɣur-neɣ, ad d-ruḥen ar ɣur-neɣ, ad ilin mesturit, axaṭer ccɣel ibbaḥen, dima yebbaḥ. Yir ccɣel yettgalla di bab-is. Voilà. Wagi d awal lxatima ad awen-d-iniɣ. Ad aɣ-iweffeq Rebbi ɣer lxir. Ad iseggem Rebbi ṛṛay-nneɣ d ifassen-nneɣ, d yilisawen-nneɣ, d wallen-nneɣ, d leǧwareḥ-nneɣ merra. Mi d aɣ-d-yessefhem Yeḥya amek i d-tettili lxedma n wallal-agi n lmusiqa, amundul, segmi ara yili d asɣar, alamma yuɣal s lexyuḍ, u ad d-yefk ṣṣut ḥninen. Ssinna, nedda yid-s ɣer tferka-ines, anda itekkes lxiq s ubunju yexdem d amenzu. Mi d-newweḍ ɣer lexla, nufa d akken Yeḥya d yiwen n umdan iḥemmlen tawennaḍt, imi la t-id-nettwali ɣas iruḥ-d s ugamber, lmus yezga yid-s, imi yes ayagi la itekkes lqareẓ i tleqqamt yeẓẓa s ufus-is. Akka i d Yeḥya Ceɛlali, ass-is yezga yeččur, ma d udem-is yezga yecreh, akka ay d netta. Yeččur d nniya d ṣṣfa. S teɣri i yinaẓuren d kra n wid iḥemmlen allalen icebḥen i wakken ad d-asen ɣer Yeḥya, ad sen-igerrez lewṭar, i d-newweḍ ɣer taggara, anda i d awen-nettmenni sser d liser d tlaba n sser. Anda ma tellam, azul fell-awen, merḥba yes-wen ɣer tedwilt-nwen Tiṭ ɣef twennaḍt. Am yal tikkelt, nettɛaraḍ ad wen-d-nawi isentalen yeɛnan tawennaḍt. Isental-nneɣ n wass-a, ad ten-id-nebdu s yiwen usenfar texdem tmurt-nneɣ. Wagi asenfar uneqqi d ureqqeɛ asif n Lḥerrac. Umbeɛd ad nruḥ ɣer yiwen ulmus n ukewwen ixeddamen n tkebbanit usizdeg Netcom. Sin ɣer-s, ad nruḥ ɣer yiwen uɣerbaz Lɛebbasi Yusef di Bni Tamu di Blida, anida i sbedden aṭas n trebbuyaɛ n tizegzewt iqeddcen di twennaḍt. Qqimet yid-neɣ. Am necɛel taftilt, yerna nneqqen tifzimin, nebɣa ad tecbuḍ tislit, s tqendyart icebḥanin. Nekkni am necɛel taftilt.